First time bo kisa bwkha o bo ta. Omoni se swkang kuno jaga perform rok da khaika, school, college ba amtwi je kuno program rok? Iko school o to khlaio. School o khaika na? College o thangwi mane khaijaya ta. Tang bwswk ma rwchapkha nini audition o? Ang total tinta rwchapkha, classical kaisa, folk mane folk kaisa, hingke tei modern kaisa. Modern kaisa rwchapkha na? Nini rwchapmung no khnamani yagulo aro je judges tongnai rok, borokni expression no nugwi bahai ma tongkha nang ba? Kaham ma tong, kaham. Kaham ma tong, positive tong hai da? Nwng tak sak bai thangle bahai ma tong? Sak bai thang to mane ang tiksa bwswk chances tong selection manani? Chances to mane tongo. Because ang mane tiksa best wngwi mankha mo. Haiphano mane first time le kisa mane gabro. Kisa nervous wngmani kok. Nervous wngmani. Tei kaisa nini thani request tongo, nwng audition no rwchapmani rwchapmung no karwi tei kuno kaisa swk rwchapmung ni bisingo tangsa swk rwchap da khwnama chwng chini viewers rokni bagwi. Khwnarwi mano. Kisa tangwi rwchapwi khwnakha. Ridi ano bo nini hamjakma, ridi nwng ano bo nini hamjakma, ang bo mana muchungo nini o hamjakma, ang le sana lachio nini o hamjakma. Nwng bachelor ble? Bachelor. Tamani no dakti ni bachelor kamani nwng. Nini mung sakha de kisa? Tei waisa nini mung sakha de. Ani bumung khe no Santanu Debbarma ta. Borok kami? Kami ko Tripura kami ni. Bo jaga tongwi tong tabuk? Ang to tabuk tongnai ron tongnai. Ang kami no tongwi tongo na? All the best.